Де дика хуьлда шун, хьоме дешархой. Вайн урокан тема ю чолхечу хьанкхетачу предложенех лаьцна юкъара кхетам. Тахана вай кхидӀа а дуьйцур ду чолхечу предложенех лаьцна, дагадоуьйтур ду чолхечу предложенийн тайпанаш, ткъа уггар коьртаниг чолхечу хьанкхетачу предложени тӀехь совцур ду. Шина а масех цхьалхечу предложенех лаьттачух чолхе предложени олу. Уьш вовшаххутту я хуттургаш, я хуттургийн дешнаш, я эшаро, я интонацино. Предложенеш екъало кхаа декъе: чолхе цхьаьнакхетта предложенеш, чолхе карара предложенеш, хуттургаш йоцу чолхе предложенеш. Цхьабосса бакъо а йолуш, цхьаьнакхетта цхьалхечу предложенех лаьттачу чолхечу предложенех чолхе цхьаьнакхетта предложени олу. И цхьалхе предложенеш вовшах юзу цхьаьнакхетаран хуттургаш. Дозанан хуттург а, нехан чунехь къонах а верстар вац, нехан хьаьвди тӀехь дин а берстар бац. Дозанан гӀирс, дозанан хуттург а. Къастонан хуттург я, нагахь генахь я пондар хеза, я жӀаьла лета. Дуьхьалара хуттургаш: амма, ткъа, делахь а, бакъ ду, цхьабакъ ду, хӀетте а. Безамна, диканна даим ю кийча, амма яц вонах цкъа а со едда. Карти тӀе а хьош, доьлхура тхо. ХӀетте а юкъ хьуна йолчохь тиладелира. Села кхаьчна туьйхира, ткъа цул тӀаьхьа стигалахь къортат делира. Чолхе цхьаьнакхеттачу предложенех цхьалхе предложенеш вовшах къастайо цӀоьмалгашца. ХӀинца вай шуна хаарш тӀечӀагӀдаран болх бийр бу. ТӀедиллар: билгалъяха чолхе цхьаьнакхеттачу предложенешкара хуттургаш а, церан тайпанаш а. ТӀедиллар нийса кхочушдинехь иштта хир ду. Шийла мох хьаькхира, хӀорд ловза а белира, а, дозанан хуттург. Юьртан гонах бердаш аьрцнаш ду, делахь а хӀаваъ цӀена ду, делахь а дуьхьалара хуттург. Кхузахь буьйса яккха севцира тхо, амма гӀолениг хӀордашкахь дацара гӀуллакх, амма дуьхьалара. ЦӀеххьана хьаькхначу мохо дерриг а дӀанисдира. Бакъ ду, тхо башха тийшам дацара тхан баьллачу аьттонна. Бакъ ду, дуьхьалара хуттург. Я къегина малх хьуьйжура, я догӀа тухура, я къастонан хуттург. ДогӀа догӀура, хӀетте а арахь шийла яцара, хӀетте а дуьхьалара хуттург. ТӀедиллар: оьшуш йолу хуттургаш юкъа а ялош, цхьалхечу предложенех чолхенченна хьовса. Нийса кеп. Къонахий дукха ца беха, амма уьш ца хеташ беха. Лойша суна шийла шовда, амма цӀена шовда ло. Делахь а нахаца и гӀиллакхе вацахь, хаалахь, и къонах воций. Хьоме дешархой, таханлера вай урок хӀокху могӀанашца ерзо лаьа суна. Ӏамаде доттагӀа Ӏилма. Кханенга ца тоьттуш дӀа. Кхуьур ву набарна Ӏилла, догӀур ду шийланиг Ӏа. Дала аьтто бойла шун ненан мотт Ӏамо, цуьнан сий дан, кхетам, ийман, собар лойла шуна. Олуш ду, шен бийца мотт мохк боцург къам дац. Цундела хаддаза къахьега деза вай вешан мотт кхиорехь. Оцу хьаналчу къинхьегамо кхачор ду вай дуьненан сийлаллачу дарже. Ӏодика йойла шун, марша Ӏойла.